Hello, nan dam hna maw? Tuzing Palm Sunday dam le lunglawm te na kan phaktertu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian biak awkah minung tampi nan rat khawh caah kan lawm. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kan caan bulletin kha amah le a sining tein a kal ko lai caah khan keimah kha ka van dir tuk ti lai lo. Thawhlawm kholhnak thawhlawm kholh lai tu ah khan ka rak dir te lai ti kha van chim ta ka duh. Cucun van chim ta ka duhmi cu tuni hi Palm Sunday a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a dam lio ah khan hi vawleicung a tlon len lio ah khan thangṭhatnak le conglawmhnak a hmuhmi cu tuni nikhat te hi a si. Cucaah cun kannih vialte zong nih kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan fimnak dihlak, kan thazaang dihlak kan Bawipa thangṭhat hna usih ti kha kan sawm hna. Atu cu Cathiang ka rel lai i Cathiang ka rel khawh in kan pumh hruaitu dingah kan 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 hramthoknak ah Pi Lydia Ni Par Chin nih kan hramthoknak ah thla kan cam piak te lai. Nan hmaikhua ah khan nan hmaikhua nan hmaikhua ah khin va kal u law Nan va luhka te ah nan va luhka te ah ahohmanh nih an i cit bal lomi laa fate hri in aa hreng komi kha nan hmuh hna nan hmuh lai. Va phoih u law hika ah hin ratpi u. Cun mi nih zeicahdah mah khakha nan tuah tiah an in hal hna ahcun kan Bawipa nih a herh i kan rak in pek ṭhan zau hna lai, tiah nan ti hna lai, a ti hna. Cucaah cucaah an rak kal i khua an rak kal i khuachung zalam ah khuachung zalam ah cun inn pakhat innka pawngah laa fate aa hren a rak i hren ko cu an va hmuh. An phoih lioah khan an pawng i a dirmi micheu nih khan, "Zeicahdah zeidah nan tuah? Laa fate hri in aa hrenmi laa fate hri in maw laa fate hri maw nan phoih?" tiah an hal hna. Jesuh nih a chimh hna bantuk khan an leh hna i, "Kalpi ko u," tiah an ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun ni caan ah van chim ta ka duhmi cu nihin ni ah hin nangmah le keimah theng te hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cit a kan duh. Nangmah le keimah theng te hi hmen a kan duh. Cucaah cun mi hme te ka si lo, Bawipa Jesuh Khrih caah keimah hi ka biapi tuk ti kha i theih hna usih law kan thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat hna usih ti kha kan sawm hna. Atu cu hramthok thlacamnak caan si ko lai. Kan zapi thlacam hna sih. Hallelujah, a ṭha tukmi ka Bawipa, min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh. Na dawtnak na zaangfahnak thawng Bawipa ka Pathian na fale kan nih ECBC Khrihfabu zong na zaangfahnak thawng Bawipa tuni Palm Sunday hna lunglawm thanuam ten Bawipa hman khawhnak caan ṭha na kan zaangfah caah kan i lawm tuk ni sinah lawmhnak bia kan chim. Ka Pa tuni kan in thangṭhatnak Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi. Kan tuah kan sermi vialte na sunparnak ca si ko seh. Bawipa tuchun kan caan hmannak vialte Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi ko tiin Khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochin sin ah zaangfah lunglawm ten thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zate in a dir khomi paoh dir ṭi ding kan sawm hna. Pakhatnak bik ah miluat kan si timi in kan thangṭhat ṭi hna lai. Sual thong chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. Kan. Chiatserh thawngin khar a hung, ceunak in a khat. Ralkap bu hmaiah teinak lam put in Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut Pathian in teinak hla kan sa. Miluat, miluat kan si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. Kan in biak, kan in biak, Jesuh nang Bawi bik na si. seh. Tuchun cu ni sunglawi a si. Hiti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rak len lio, sunparnak in vawlei lak vawlei ah a rak len lio ah vawlei mi hna nih sunparnak an rak pek ni Palm Sunday a si i hi ni sunglawi zong amah Bawipa Pathian dawtnak le lamhruainak thawngin nithiang amah thangṭhat awk caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian si caah zeihlan cem ah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk hringhran tuzing ah Bawipa a dawi Bawipa mithmai kawl in thangṭhat aw hang chuakmi fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm i Bawipa nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Thawngthanhnak kan tuah hlan te a donnak lunglawmhnak te kha chim kan van duh ta i zeihlan cem ah ka hin kan chairman hlun a simi Pu Sui Cung na tonak tein van kan dir piak ta law. Eh ka khen ke khi ka te khin si. Kha zapei van beng piak ta seh. Ha na thu kho. Kan i lawm tuk. Cun eh kha ya ama lawng cu ka don lan nu zong ka don ka chon chi la te. Ka nu thong thong nu thong thong pa van din van dirpi ṭhan ta ko. Eh kan zapei beng ṭhan seh. A sunglawi taktak hika hin kan lungthin te nan caam zungzal kan umnak ai dang nain kan umnak tein thla kan i campiak hna tuzing ah hiti bantukin nan umnak nan rianṭuannak tein nan kan tlawn in kan pumhpinak cungah kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh. Khrihfabu nih kan in ngai tuk hringhran hna ti te kha nolh ta ka van duh. Cun anmah lawng si loin kan siapa dah ti loin a kan pumpi khotu a hawi a kan lengmi nan um maw? Kan um rua lo. Siseh, cu si ahcun thawngthanhnak te ah kan van kal ta lai i. Kan PowerPoint he eh kha hite he pakhatnak cem ah than kan duhmi si. Vawlei a si bantukin a hmun lomi vawlei kan nunnak ah khua a sa lengmangmi cungah thai lengmangmi kan si lio ah tuzarh kar chungah kan, kan member simi Pi Mang Din Lian a pa Pu Sang Chum nih hi vawlei nunnak in a kan kaltak tikah hin Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna i thla kan in campi hna. Hi topinak ah hong chuak i ngaihchiah chawva in siseh thla kan campiaktu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha hika hin a pakhatnak ah chim kan van duh. Pahnihnak ah lunglawmhnak awk taktak a simi ka hin siapiang van kan dirpiak cang seh. Eh kha kan zape beng seh. Kan i lawm tuk. Reverend Dr. Thian Nung Piang a voi khatnak lawng si loin voi hnihnak kan Khrihfabu zawn ruahnak in Springfield, Missouri in hika hmun ah kan Khrihfabu dawtnak he CE training tluang tein a voi hnihnak zong a kan tuahpiak i siapiang na cungah kan i lawm taktak. E na thiamnak dihlak, na nunnak, na caan, na Khrihfabu kaltak in kan Khrihfabu zawn ruahnak he training nan kan tuahpiak le kan i lawm taktak. Ni zan ah ka hin training cu kan tuah i kei zong ka suimilam pakhat cu kai tel kho. Kan an palai siseh, kan pastor te nupa siseh, kan kan chun nitlak bak an tuah i CE siasiamah zong tampi hlawknak an nei la tiah ka ruah. Siapiang na cungah kan i lawm. CE siasiamah hi minung pakul kan um i hi minung pakhat na chimmi nih hin kan CE kan child school siangngakchia minung pahra nih ṭhathnempi si ahcun Cu pahra nih cun a dang an va pumzanter lai i zeitluk in thla kan Khrihfabu caah hmailei ah ruahchannak kan nei timi kha a lang i na cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh law in pe chin seh law na nupi le na fale le Khrihfabu sinah dam le lawm te na va phak khawhnak ding ca zong hika hmun in thla kan in campi. Hmai kum lei zong hmaban na nei ko tiah kan i ruah i he Pathian nih caan ṭha kan pe ṭhan seh. Hmai hmai kum ah tonnak caan ṭha zong kan pe seh. Na cungah kan i lawm tuk. Hika hin si a kaimi fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Program tling tein nan kan tuah piak khawh ca zongah nan cungah kan i lawm tuk ti te kha hika hmun hin chim ta kan van duh. Hmaizarh cu a sunglawi tukmi kum khat ah voihnih kan neihmi kan Khrihfabu crusade kan tuah lai. Cawnpiaktu cu sayamah Ca Meng Ṭial a si lai i cawn ni thum ni zan in a pha lai. Cawn ni thum ni zan in ka hin biakinn khat tein pum a si lai. Nili ni, ninga ni, niruk ni, zinglei pahra in zanlei pali tiang hika hin cawnnak a um lai i mi tampi rak i chuah khawh ding in kan van in sawm duh hna. Pathian nih a hman taktakmi siamah cameng a si i cucaah cun hi bantuk caan te hi kan nu le hna Khrihfabu nan zapi tein hong chuah khawh ding in kan van in sawm hna. A hlei te hika a tang te ah kan van ṭial bantukin nan fale caah zeihmanh nan i donhter lai lo ka hin pi Mah Thapar Sofia nu nih hika hmun in kan nu le vialte fale ruangah i donhter lo bakin nan hong kai lai i ka hin nan fale kan zohpiak hna lai tiah hika hin pi Mah Thapar nih ai volunteer nak cung zongah a cungah kan i lawm kan zapei van beng piak ta seh. Bawipa nih pi Mah Thapar zong na siang kainak ah in umpi seh. He amah lawng si loin ai volunteer kho tete nan um si si ahcun Pathian minung cawn kanak ding caah ka hin cawn karlak ah Nazari ngakchia zoh nak zong um lai caah khate kha thawng kan van in thanh hna. Nithum ni, nili ni, ninga ni, niruk ni thawh ṭhan a van i a van van i pe lai i sunglawi takin hmaizarh cu caan kan hmang hna lai ti te kha nolh ta ṭhan kan van duh. Hmaizarh zarh nolh April 23 Saturday ah CYO kan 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 nau le pawl nih fundraising tuah an i tim, vok thah an i tim. An vok ṭem hmanh i ngan tuk dawh si. Tuzing ka chim ning ah ṭem khat ah 40 kan hauh te lai i cucu an rianṭuannak bawmhchannak a si lai caah tampi in bawmchan i zuam te hna sih. Voksa kei bak lo a timi an kan um sisi zong si le arsa an tuah thotho lai. Arsa duhmi tu cu upa sinah thanpiak te ding in sawm chung kan van in kan van in duh hna. Hika zong hin kan nubu rianṭuannak in khonbawm tete an rak in phawtmi hna in kholh pah ciahmah cang hna. Inn kip ah lunglawm hmai pan te nan rak cohlan hna i nan cungah kan i lawm tuk. Hi pin le zong an rak kholh ciahmah ṭhan lai i nubu rianṭuannak zong Pathian rianṭuannak a si caah thalei zanglei rak cawi ding in hika zawn hin nubu lei zong in thawngthanh kan van in duh ṭhan hna. Cu khawh cun a tangte ah ka hen kha kan style maw? Kan style maw, kan i dawh maw? Eh kha hika hin Pathian rianṭuantu nan upa hna, deacon upa vialte zong zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Cucaah cun Khrihfabu inn kip ah atu April thla le May thla hin inn kip ah thlacamnak kan vak lai. A vak cangmi zong an um. Cucaah cun hi kan program teng zong hi inn kip ah kan van in pel hna la, lam hlat lam nai kan van in pel viar hna lai i ti te zong kha a hlan kan tein than kan van in duh hna. April ni 18 cawn nikhat ni nithum ni tiang, nikhat ni nithum thla ni 18 thok in Chris Agency nih citizenship, US citizenship ngahnak ding caah khlat an tuah i cucu kan Khrihfabu sin zong in a kai duhmi tete nan um si si ahcun kai khawh a si lai. Anmah nih Chris nih an tuahmi si i a hmunhma a konglam tam deuh then an duh ahcun kan pastor sinah nan rak halnak ding ca zong kha ka hin nawlpat kan le thanh kan van in duh hna. Kha hmaizarh cu sunglawi taktak in kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan tuah ding kan si. Hi thawhṭhan tuahnak kong he pehtlai in a hram a thawk cem ah ka hin Pu Kam Bik le innchungkhar zaangfah te kan dirpiak ṭhan ta u. E caw le vok in tuahpiak a kan tim. Beng u ka ti hlan hmanh ah nan bengh si, kan i lawm taktak si. Kan i lawm. Pahnihnak ah ka hin Paul Za Cung Lian le a innchungkhar van kan dir piak ve ta u. A zei si poah hika hin a dihmi ti vialte cu kanmah nih kan rin ve hna lai ti kan i lawm tuk. Pu Cung Lian Thawng te chungkhar Pu Cung Lian Thawng an van i pum kho rua lo te khe cu sia Pu Cung Lian Thawng te chungkhar nih a zei a si hmanh ah kan rianṭuannak tein Pathian thluachuahnak kan dong Bawipa lung sinah lunglawm chimnak ding caah tiin thawhṭhan tuahnak ah vok an kan thah piak e kan i lawm tuk. Bawipa thluachuahnak seh zapei beng ta ve seh e a sunglawi tuk. Thawhṭhan tuahnak hi ai phua ai phuak chin lengmang. Tu zing zongah pum dih zong in a lungchuak mi nan um si ahcun upa te sin zongah chim khawh si. Pe chantu vialte hna Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh law thawhṭhan sunglawi si lai caah kan biakinn khat tein kan i pum khawm hna lai. Zarhteni a ra laimi zarhteni zanlei nazi 4 zongah hika hin kan pastor nih tipil innak a tuah lai i cu khawh cun khi a tuah khawh in hika hin zarhpini zing zongah Bawipa arkhuang ah hika inn hnulei te hin zingpumh Bawipa a thawh zing i zingpumh zong kha kan tuah lai. Tampi chuah khawh zuam ding in ka van in ka van in sawm hna. Hi te zong hi chungtuan a min a van fiang deuh rua lo tiah ka ruah i kan upa te hna nih hi thawhṭhan kan tuahnak kong he pehtlai in chungtuan rethei zaanghlei an in fialmi hna nan si i nan min ka van in rel ti hna lai lo. Zaanghlei rak cawi ding in kan van in sawm ṭhan ko hna. Tuzing zongah kan hmuhmi pulpit ah kan hmuhmi pangpar dawh tuk in a kan ṭampiaktu a kan hlutu Pi Van Sui Van Sui Thlawn le Pu Ceu Cin an fa Miriam Lily Phar kum 8 a tlinnak i an kan hlutmi si i pe chantu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh, lun ngandamnak in pe hna seh. Pangpar zong hi zarh chiar hlut khawh a si. Anniversary i ṭhitum caan si zongah nundam ca zongah si ah birthday ca zong si ah hlut khawh lengmang si ti te kha thawng kan thanh khawhmi si seh law atu ah hin a hlei te ka hin Reverend Dr. Thian Nun Piang i CE ka kan tuahnak kong he pehtlai in competition i zuamcawhnak an nei rua e sunglawi taktak in cute cu laksawng an tuahmi um e kan pastor pa nih caan a van lak lai i laksawng peknak a si lai i amah nih an kan tuahnak kong te zong kha van chim lai. Bawipa nih lun ngandamnak chansaunak nan zapi te in pe ko hna seh. Tampi lunglawmhnak ka nei. Cula ka van au lo ko lai ka hin nizan ah CE an cawnnak ah group tete cun an ṭhen hna i ka hin surprise kan van in tuah duhmi hna cu pakhatnak ah Team Creation team nih first prize an hmuh i zapei bengnak a sawm hna seh. Pastor nih Team Creation an score cu 869 bak si. 1000 score an pek hna i cu ahcun 869 an hmuh i Team Creation Group nih laksawng lak ding kan van in sawm hna si chungin Ah leng an um viar rua kha. Cu si ahcun pahnihnak se an zapi te an um caah vei ah an rat tik hnu ah tu ah kan van pek te ne hna lai. Sunglawi tuk an tuahnak kong he pehtlai in nan cungah kan i lawm. Okay, kan zapi tein dir ding in kan sawm hna. Hika he kan tar ko caah khan nu le pa kha zangfahnak tein nan nan aw dihlak chuan khan na kan aupi ve lai ti kha sawm kan van duh hna. Hosanna, Hosanna, Bawipa min in a rami cu Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosanna, Hosanna, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min in a rami cu. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu. Thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Hosana, Hosana, Bawipa min i a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh, hmu ko seh. Hosana, Hosana, a sang bik van ah khin. Pathian cu thangṭhat si ko seh, thangṭhat si ko seh. Kan i lawm zapi te kut beng seh. Kan zapi te kan dir hna la. Bye. Lawmhnak in ka fa na ra lai maw? Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pumi kan i lawm lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumhnak kha vancung khua chung a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thangṭhat um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Ka cawmnak him in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih an cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tlawmpal kan fale van lut pah ko hna sehlaw tuchun caan tiang caan ṭha caan sunglawi kan hmu i atu zong hi April thla chung i a chuakmi birthday ca le April thla chung i ṭhitumnak a tuahmi hna caah thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh ṭhan lai i a lutmi cu rak lut pah cuahmah ko hna sehlaw hika ah Cu dih in cun atu nai i laksawng kan pekmi hna kha siasiamah te nan ready si ahcun thla kan cam dih in laksawng te kha nan rak laknak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Thla kan cam dih in laksawng te kha nan rak lak te lai ti kha van langhter ta ka duh. Kan fale rak lut pah ko hna seh. Hi a pakhatnak ah April thla chung i nuva ai ṭhi ummi kan um a si ahcun kan umnak tein zaangfahnak tein rak kan dirpiak u law ti kha Jesuh Khrih min in kan sawm hna. April thla chung i ṭhitumnak a tuahmi hna zaangfahnak tein rak dir u law si tampi kan i lawm. April thla chungah kan chairman ṭhing te nuva zong nan van i tel kho i kan i lawm ti kha van langhter ka duh. Siseh April thla chung i ṭhitumnak a tuahmi caah thla kan cam lai. Cun April thla chung i birthday chuahcam tuak a lawmmi April thla i a chuakmi kan umnak tein rak kan dirpiak u law. Si kan fale zong April thla chung i a chuakmi nan um a si ahcun rak dir u law nan umnak tein. Those who are born in April, could you please stand up? Those who are born in April, could you please stand up? The pastor will be praying for you. Si kan fale an rak lut pah cuahmah i a dirmi rak dir ko law Bible ca ka van rel ko lai i cucun thla ka cam lai i thla kan cam dih in kan dihlak in lawmhpinak ah capei kan bengh te lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si, a nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian a ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapa hna le nih oliv thing hnuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt i tuni Palm Sunday zong ECBC Khrihfabu sunglawi tein na kan phakter i kan hman khawh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Maw Bawipa, tuni tu caan zongah hi April thla chungah ṭhitumnak camtuak a tuahmi innchungkhar caah thlacam piaknak caanṭha zong kan hmuh caah kan i lawm i Maw Bawipa, hi innchungkhar ai ṭhi-ummi hna zong kan hmai ah a dirmi hna caah thla kan campiak hna. Nangmah nih an i ṭhit-um kum in Maw Bawipa lam na hruai hna, tefa na pek hna, innchungkhar an khuarnak ah tuni tiang hlawhtlinnak thluachuahnak na pek hna caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Maw Bawipa hi innchungkhar an khuarnak hi micheu cu Maw Bawipa kum a liam rih lomi zong an um lai. Micheu cu a kum zong an si lai i kum kua kum hra zong an si lai sihmanhsehlaw cu chung vialte ah nangmah nih na umpi hna, innchungkhar na khuarter hna i te le fa rosung na pek hna i rian ṭha inn ṭha kal umnak ah motor ṭha zong na pek hna i USA ah maw Bawipa khuasak khawhnak caan ṭha caan sunglawi na pek hna caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuni ah sunglawi taktak in an i ṭhit camtuak maw Bawipa kan lawmhpiak hna i maw Bawipa Kana khua i nupi ṭhit um puai ah maw Bawipa hi a rua a simi mitsur zu cu thlum deuh chin lengmang in maw Bawipa na timhtuah piak bantukin hi hna nuva si hna seh innchungkhar hi maw Bawipa thlum deuh chinchin in nangmah na dawtnak in humzual hna law kilveng hna law thlaw chuah ko hna tiin thla kan cam. Nu le pa an si maw Bawipa a caan ahcun i sikṭhiatnak zong um lai sihmanhsehlaw i ruat zia thiam tein le pakhat le pakhat nawl zia thiam tein khua an sak i tartlung tiang thihtlung tiang maw Bawipa innchungkhar an khuarnak ah maw Bawipa dawtnak tein innchungkhar nuam an ser khawhnak lai zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa tuni tu caan ah maw Bawipa hlawhtlinnak na pek hna bantukin hmailei zongah hlawhtlinnak pe chin lengmang ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin hi April thla chungah hi chuahcam tuak ma Bawipa sunglawi tein a hmang khomi kan fa kan nau le hna kan nu le hna kan pa le hna tu caan ah ma Bawipa kan hmai i a dirmi hna caah thla kan campiak hna. Hi chuahcam tuak hi a sunglawi taktakmi si. Nangmah nih na kan pekmi ni sunglawi a si bantukin hi kan chuahcam tuak cio hi nangmah sunpar le ngannak a kan hman khawh cio nak lai thlaw kan chuah ko tiin thla kan cam. Kan fale hna zong maw Bawipa siang kai rih lomi hna, siang kaimi hna, khualei a kaimi hna zong nangmah nih an cacawnnak ah siseh fimnak thiamnak pe hna law cuticun cunglei a rami fimnak zong an hmuh khawh i a tik le cu caan ah degree sangsang degree ṭhaṭha maw Bawipa an hmuh khawh i cuticun maw Bawipa hlawhtlingnak a hmu khotu kan fale an sinak lai zong hi an chuahcam tuak ah thla kan campiak hna. Maw Bawipa cu lawng si lo nu le pa a simi hna zong innchungkhar an zohkhenhnak ah hi an chuahcam tuak i sunglawi tein lawm tein an lawmh bantukin maw Bawipa hmaikum caan tiang nangmah nih caan ṭha caan sunglawi pe hna law hi an chuahcam tuak hi sunglawi te le ngandam tein a hmang kho zungzalmi nu le pa an si i an khuakhannak ah an khuatuaknak ah maw Bawipa hlawhtlinnak an hmu i an rianṭuannak ah maw Bawipa hi zaangthawhnak thazaang nangmah nih pe ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah maw Bawipa hi ṭhit um camtuak siseh hi chuahcam tuak kan lawmhmi maw Bawipa a dirmi an ca i thla kan campiakmi hna hi nangmah nih kan theihpiak kan ngaihpiak law cuticun hmaikum ah an ṭhitum camtuak siseh an chuah camtuak sunglawi tein maw Bawipa kan lawmh khawh ṭhan i kan hman khawh ṭhan nakhnga an nunnak na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sia cun lawmhpinak in zapei biaknak lawmhpi hna usih. Sia cun si sia siamah te nan ready cang lai dah tiah zumhnak kan nei. Atu nai i kan chairman i aumi team creation kha first prize nan hmu i zaangfahnak tein laksawng la dingin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Cun team redemption le salvation kha pahnihnak laksawng nan pahnih nan hmu i zaangfahnak tein laksawng la dingin pulpit cungah nan rak kainak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Nan team ding in rak ra ko. Salvation, team salvation. Kan rel dingmi cu Galati a ngan pali a hme pariat in 20 tiang a si lai. A tlangpi ah Galati mi hna kongah Paul a thin a phang. Kan hmuh ahcun relṭi hna usih. A hlan lio ahcun Pathian kha nan rak hngal lo. Cucaah Pathian a si lomi thil kha nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian cu nan hngalh cang. Atu cu Pathian nih an hngalh hna ka ti deuh awk tu a si. Cucaah zeitindah kha a derthawmmi le san a tlai lomi thlarau hna leiah khan i mer ṭhan nan duh? Zeicahdah an sal si i nolh ṭhan cu nan duh? Cu thiang kum, thla thiang kum, caan thiang kum kha nan hmang. Nan ca i har lengmang in ka tuahmi vialte kha pakpalawng ah nan canter sual lai ti ka pang ko. Ka u le ka nau hna, keimah bantuk kha si u, tiah kan nawl hna. Keimah nangmah bantuk pei ka si ve cu. Ka cungah ṭhatlonak nan tuahmi zeihmanh a um lo. Zeiruangahdah thawngṭha ka rak chimmi hna khi nan hngalh? Ka zawt caah pei a si kha. Sihmanhsehlaw zeirel loin nan rak ka um i a dawn zong nan rak ka dawn lo. Ka pumsa umtuning kha nan caah thilhar a rak si nain Pathian vancungmi bantukin nan rak ka cohlan. Khrih Jesuh bantukin nan rak ka cohlan. Nan rak i lawm tuk ko kha ta. Atu hi nan zeidah a ti? Si ko sehlaw nan nan rak ka pek hnga. Cucu keimah hrimhrim nih ka chim ngam. Atu cu biatak kan chimh hna ruangah nan ral ka si cang maw? Midang hi nan caah an ṭang ngai ko, asinain an i timhmi cu a ṭha lo. Keimah le nanmah kha ṭhen i nanmah kha anmah lei ṭanter kha an duh. Ṭan ngai i timhmi a ṭhat ahcun a ṭha. Nan sin i ka um lawngah a si loin a zungzal in a ṭha. Ka dawtmi ka fale hna, nangmah nan caah ka in ṭhan hoi. Nan chung i Khrih Jesuh a um hlan paoh cu ka ing zungzal ko lai. Atu te ah hin nan sinah hei um in nan cung i ka lungput hi ṭhen khawh si sehlaw ka hei duh dah. Nan kong ah hin ka lungre a thei ko. Kan dihlak in kan ṭhu hna lai. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me. Cause He loves me. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me. Cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me. Cause He loves me. Cause He loves me. Cause He loves me. Atu caan tiang caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak si lai i chawkhawltu kha chawkhawltu le hlasatu kha hmai ah rak chuak u law Baibal ca ka rel lai. Cathiang kan rel lai. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka, tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh hna u law Vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei a penh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu caan cu chokholhnak le thangṭhatnak hla saknak caan si lai. Siseh kei ka nun ah cu lawmhnak a leng ve lo. Bawi cu an thlacam hlawhtling. Ṭha rel i zanlei ni an liam. Siseh kei ka nun ah hlawhtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak ka dong tiang rawhnak tong hmanh ning. Ka thazaang nih a cal lo tiang tuar hmanh ning. Ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak ka zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um cang. A caan ah harnak ruah sur lai. A caan ah lawm nak nih a tlang lai. Siseh zei thil hmanh zungzal in an hmun lai lo. Hawi dang zong rawhnak kan phan i lei harnak an luat ve hlei lo. Kan khualtlungnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak a dongh tiang rawhnak tong hmanh ning. Ka thazaang nih a cal lo tiang tuar hmanh ning. Ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak ka zor hlei lo. Tipi kam bang ka pawngah zungzal na um cang. Ruahchannak a dong tiang rawnak tong hmanh ning ka thazaang nih a cel lo tiang tuar hmanh ning ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo ka ca hawi ṭha bik na sinak ka zor hlei lo. Na biakam bangin ka pawngah zungzal na um cang. Zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Bawipa nih sualnak kan pek ko seh. Kan chaw Pathian sinah ap hna usih. Bawipa tuzing tiang zong kan nunnak lam a kan hruai i damnak lawmhnak he nifatin te zarhkhat chung na fale kan ṭuan kan kawlnak le kan ṭhut kan dirnak cio ah nangmah nih na kan umpi i tuni zong ka pa na tlang thiang ah kannih Khrihfabu hna zong nangmah thangṭhat ding in kan rak chuak cang hna. Kan rat tik zongah ka pa nangmah nih kan kut law kan taklawng in ra loin nangmah nih thluachuah phun zakip na kan pekmi chungin na fale nih kan sian tuk cio na sinah ka pa tlawmpal te kan rak put cang. Hi kan chaw siseh ka pa cheuhra cheukhat zong nangmah na ta ti thei i a rak putu vialte hna zong ka pa nangmah nih hmailei ah an ṭuan an kawlnak ah siseh thluachuahnak pe hna law hi bantukin nangmah chaw ti thei i a rak putu vialte hna zong thluachuah tampi pe hna law a pu kho rih lomi hna zong nih hmailei ah ka pa na ram caah siseh na biakinn thiang chungah siseh a rak pu kho cio tu kan si khawhnak lai nangmah nih thlaw kan chuah piak ko. Kan nunnak siseh kan chaw vialte nangmah na kut chungah chanh in a kan khamtu na fa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan na sinah lunglawm in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Atu caan cu group song kha an si thiam lo caah kan zapi te caah Pu Van Peng nih thla kan campiaknak caan si lai. Hallelujah, hallelujah kan biakmi kan Pathian Van le vawlei a ser i a chung ummi thil vialte zong a dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa na cung kan lung ai lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw kan biakmi kan Pathian kan phak bal lomi, kan hmuh bal lomi, Bawipa kan lam bal lomi le caan chungah nihin ni hna Palm Sunday zong lunglawm te dam tein kan phak lawng si loin Bawipa na sinah nangmah thangṭhat kho dingin na tlang thiang hi zat minung Bawipa lam na kan hruai cio mi kan hmuh tikah kan lunglawmhnak kan chim cawk hrimhrim lo maw kan biakmi kan Pathian Bawipa halui ka biakmi ka Pathian upa bik ngakchia bik tiang kan i thangṭhatnak Bawipa nangmah sunparnak le ngannak ca si ko seh ti na sinah thla ka cam. Aw halui kan biakmi kan Pathian Bawipa kei na sal santlai lo bik pa na hmaika ah dir in Bawipa thlaza ka cam dingmi zong Bawipa nangmah nih na hngalh dih ko. Bawipa ka chim hlan ka rel hlan a hngaltu ka pa nangmah na si. Aw halui kan biakmi ka Pathian nung Bawipa ECBC Khrihfabu hi Bawipa kan dirka tein atu tiang Bawipa lam a hruaitu na si ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hi pin lei zong Bawipa lam na kan hruai zungzal lai ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na sunparnak le ringannak Bawipa hi ka hmun lang zungzal ko seh. Aw hallelujah kan biakmi kan Pathian Bawipa na fale hi na kan dawr hringhran na kan philh lo. Bawipa na kan zaangfah i cuticun Bawipa na lamhruainak hi khuaruahhar in kan cung na tlunter. Kan lunglawmhnak kan chim cawk lo. Maw kan biakmi kan Pathian atu caan theng zongah Bawipa thlacam ka duh ṭhanmi cu saza piang ca si, sa piang zong i si, ṭhichia training zong Bawipa a pek hna tikah hin kan lunglawmhnak kan chim cawk lo. A umnak Mazuri si i lamhla pi in caan van pek i sernak thinlung he zawnruahnak he a rat tikah hin kan lung ai lawm hringhran ko. Maw kan biakmi kan Pathian innchungkhar a Khrihfabu hruainak hna ah Bawipa nang nih cun a hmur le ka a lei le dang hmang chin lengmang law Bawipa na ram a kautertu a si chin khawh zungzal nak hnga ding caah a nunnak an hmang zungzal ko ti a ca thla ka campiak ṭhan. Bawipa a chungkhar le Khrihfabu he hna zong lunglawm te dam tein tonnak caan ṭha nong pe ṭhan ko hna tiah a ca thla ka campiak. Aw halu ka biakmi ka Pathian nung calong saloin a ra laimi ni thum ni Bawipa ah khin Bawipa hi ka in Khrihfabu ah crusade a nei ding kan si cu zong cu nang nih kan umpi ṭhan law hi ka hin mengku Bawipa kan sawmmi a si i mengku zong nang nih cun hnahnawhnak luritnak vialte dawnkhantu vialte nang nih tei piak ṭhan law lunglawm te dam tein hika hmun le hma zong a phak i hika ECBC Khrihfabu Bawipa halu ka biakmi ka Pathian thlarau lei ah kar hlang kho lomi hna ai hngilhmi hna thlarau a tlaumi vialte kan caah ṭhangtu can khawhnak hnga ding caah Bawipa nunnak a sining dihlak hi Bawipa na sunparnak ca si ko seh tiah a ca thla ka cam ko. Aw halu kan biakmi kan Pathian calong sri loin Bawipa hi ka hin a kan hruaitu tu a kan khaltu kan pastor ca zong ah thla ka cam ṭhan. Amah te lawng nih a kan hruai i lungrethei Bawipa ngai um caan zong khim ko lai. Bawipa kan si khawh tawk tein kan thangṭhatmi tu hi nang nih kan cohlang law cuticun Bawipa ti khawh tawk te a tuahmi tu hi nang nih philpiak hrimhrim hlah damnak ṭhawnnak ralṭhatnak Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian a hmur le ka le lei le dang a nunnak hi na sunparnak ca hmang chin lengmang law aw hallelujah ka biakmi ka Pathian hallelujah Bawipa a nunnak hi nang nih cun hallelujah ceunak khahter in aw hallelujah nangmah rian hi Bawipa a har zia hi Bawipa mipi hna nih kan hngal kho tawn lo i Bawipa manh lo ngai le thadi zaangba ngai in chungkhar Bawipa an ṭuanmi ah hin nang nih philhpiak hrimhrim hna hlah a nupi le fale hna zong nang nih zohkhenh ko hna philh hrimhrim hna hlah law Bawipa innchungkhar dihlak hi Bawipa nang nih sunparnak ca hmang ko hna. Culawng si loin a kaltak cangmi Bawipa kan pastor hina pa hina nute chungkhar ca zong thla ka cam ṭhan. Atu tiang lam na hruai hna, na zaangfah hna i Bawipa ei inn kong ah cat lo tein nang nih na cawm ko hna. An herh an bau vialte na Bawipa na pek ko hna. Kan lung ai lawm hringhran ko. Hi pin lei zong nangmah nih cun Bawipa khuansaknak khuasakpi hna law an fanu pa Bawipa an rianṭuan an sengkainak zong nang nih lam hruai ko hna tiah an ca thla ka cam ṭhan. Aw hallelujah biakmi ka Pathian zalong si loin Bawipa hi ka hin Bawipa kan tawlreltu aw hallelujah biakmi ka Pathian Khrihfa upa si hna seh nupa si hna seh Bawipa Sunday school saya te si hna seh adang department dihlak ca zong thla ka cam ṭhan. Bawipa nang nih thluachuah ko hna. Bawipa zaanghlei an cawinak ah Bawipa nang nih ṭhawnnak pe hna. Bawipa damnak pe hna. Aw hal ka biakmi ka Pathian toidornak lungthin te he Bawipa na rian hen ṭuan zungzal khawhnak hnga ding ca nang nih bawm zungzal ko hna. Bawipa an hngalh khawh lo nang hngalh khawhnak pe hna law lungsaunak pe hna law thinfualnak he na rian te hi Bawipa cat lo ten Bawipa a ṭuan khotu an sinak hnga ding ca zongah nang nih cun ngadam lununnak zong nang nih chap ko hna ti an ca thla ka campiak hna. Na sunparnak cun ram kautertu dingah Bawipa nang nih thluachuah ko hna tiah an ca thla ka cam. Aw hallelujah biakmi ka Pathian nung calong si loin Bawipa mi son kan thlahmi hna ca zong thla cam ka duh. Bawipa mi son kan thlahmi hna hi Bawipa nangmah nih na hngalh dih ko hna, na thei dih ko hna. Aw hallelujah biakmi ka Pathian kan ti khawh tawk ten Bawipa kan thlahmi le Bawipa hi kan ring Bawipa kan ṭuanmi te hi nangmah na sunparnak ca si ko seh, nangmah le ngannak ding ca si ko seh. Aw hallelujah biakmi ka Pathian cu lawng si rih loin Bawipa a dam lomi vialte ca zong thlacam ka duh ṭhan. Bawipa damnak Pathian nangmah cu na si i Bawipa zeizong te thil te khotu na si i kan dam lo lio caan damnak a kan pe ṭhan khotu ka pa nangmah na si i kan zawt kan fahnak vialte zong Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian na bia ka khat in damnak Bawipa na fale vialte na kan pek ṭhan. Cu bantuk Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian kan Khrihfabu chungah Bawipa kan khuatlang ah a dam lomi vialte ca zongah kei na sal santlai lo pa thla ka cam ṭhan. Bawipa an dam lonak cio ah damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna. Bawipa lawmhnak hi an caan an hman khawh ṭhannak hnga ding caah Bawipa an ca thla ka cam ko. An zawtnak an fahnak vialte nang nih cun va theipiak hna in aw hallelujah biakmi ka Pathian nang nih cun hallelujah biakmi ka Pathian an herh ning cio in damnak nang nih cun va ṭhumh thlak ko hna. Aw hallelujah biakmi ka Pathian cu lawng si loin Bawipa kan nu le pumlawng lo ummi vialte ca zong thlacam ka duh ṭhan. Bawipa nang nih cun hallelujah biakmi ka Pathian nang nih damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna. Naute zong kut ke tlamtling tein a ummi Bawipa nih le caan zat tikah mithmai thar Bawipa kan hmuhter ṭhan ko. Bawipa tiah na sinah thla ka cam ṭhan. Aw hallelujah, hallelujah biakmi ka Pathian nung aw. Na zaangfah na dawtnak hi a thuk na sang hringhran. Bawipa minung hna nih kan chim khawh dingmi um lo. Bawipa kan rel khawhmi um lo. Asinain a ṭha bik in na kan hruai i vel na kan ngeih i Bawipa lam na kan hruai zungzal. Kan lunglawmhnak kan chim cawk lo. Culawng si loin Bawipa kan fale siangkaimi hna ca zong thlacam ka duh ṭhan. Bawipa nang nih cun damnak na pek hna kan lung ai law na min thangṭhat si ko seh. Fimnak thiamnak na pek hna ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa miphun dang he siang kai tikah Bawipa an siang hna kan Bawipa lungrethei le thanuam lo hna siang kai maw zeihmanh kan hngal kho lo. Bawipa an ral vialte nang na va tei piak hna law Bawipa nang nih va kilveng hna law va huppheng hna law Bawipa fimnak thiamnak an cawnnak zongah a zatawng in Bawipa fimnak thiamnak an lak i hmailei ahcun Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian nung kan Khrihfabu ca le kan ram ca le Bawipa kan miphun ca tiangin Bawipa san a tlaimi fanu ṭha fapa ṭha an chan i nangmah mithmai kawl tein Bawipa khua a sami kar hlangmi an si zungzal nak hnga ding ca an ca thla ka cam ṭhan. O hallelujah, hallelujah ka biakmi ka Pathian cu lawng si lo. Bawipa atu lio ah Bawipa kan ram le kan miphun chungah Bawipa buainak fakpi um lio a si. Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian ram le miphun ca nunnak ai pemi vialte ca zongah Bawipa thlacam ka duh ṭhan ko. O hallelujah ka biakmi ka Pathian nung Bawipa hallelujah Bawipa ṭhawnnak nang na pe zungzal hna. Bawipa cahnak pe zungzal hna. Teinak an hmuh zungzal nak hnga ding ca nang nih pe Nang nih na ṭhawnnak dirkam ko hna. Bawipa harsa ngai ramtang ah Bawipa an um caan zong um lai. An ti hal tuk caan zong um lai i an rawl ṭam tuk caan zong thim ko lai. Bawipa ti ka khat te an dinhmi le rawl ka khat te an din an eimi chung in Bawipa an vitamin va tlinter hna law nang nih cu ṭhawnnak he nang nih va umpi zungzal hna law nang nih cun Bawipa na va bawm zungzal ko hna ti an ca thla ka cam i Bawipa teinak an hmuh hlan tiang nang nih na ṭhawnnak nang nih va dirkamh zungzal ko hna ti an ca thla ka cam ko. Oh hallelujah, hallelujah ka biakmi ka Pathian nung aw. Bawipa na hmaika hin Bawipa a tling lo tukmi a tlak lo tukmi kei na sal santlai lo bik pa Bawipa na hmaika ka kutnak vialte nang nih rak ka ngaihpiak law rak ka zaangfah law vel ka ngaih ko ti na sinah thla ka cam. Calong sei lo kan biakmi kan Pathian Bawipa ECBC Khrihfabu chungkhar in pumpak in Bawipa an umnak cio khuansaknak cio ah Bawipa Khrih daihnak, Bawipa damnak, ṭhawnnak, Bawipa nang nih pe cio ko hna tiah an ca thla ka cam ṭhan. Bawipa rian na nei lomi hna an um maw? Zeihmanh kan thei kho lo. Bawipa rian na nei lomi ca zong thlacam ka duh ṭhan. Bawipa rian ṭha nang na pe hna. Amah he Bawipa na tawk ning le Bawipa amah he an tlak ning cio Bawipa nang nih cun rian pe ko hna. Rian na nei lomi vialte na rian ṭha hmuh khawh ṭhan nak ding ca na sinah thla ka cam ṭhan. Oh, hallelujah, hallelujah, ka biakmi ka Pathian. Culawng si lo Bawipa tu zanlei caan ah Bawipa saza piang hmang in Bawipa na thawng ṭha Bawipa kan theih lai dingmi zong Bawipa na fapa hmang in Bawipa hmur le ka le lei le dang a nunnak sining vialte hi oh hallelujah ka biakmi ka Pathian mipi ai hngelhmi hna a ṭhangtu ah Bawipa nan khawhnak hnga ding ca Bawipa nang nih cun a nunnak a dihlak a sining vialte Bawipa na sunparnak caah hmang law khuaruahhar Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian tu zanlei caan ah Bawipa hallelujah na dawtnak a thei lomi hna na dawtnak kan theihnak Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian na khamhnak Bawipa hallelujah kan hmuhnak ni le caan ah Bawipa kan serpiak cio law thluachuahnak kan pe ko. Maw kan biakmi kan Pathian cu lawng si loin Bawipa a ra lai dingmi kum thar ca zongah Bawipa lunglawm te dam tein khi ni caan zong kan phak ṭhan nak hnga ding caan na sin thla ka cam. Bawipa nangmah ah ai pemi vialte thil hlutu vialte Bawipa nang nih thlaw chuah ko hna. Damnak pe hna, ngandam lununnak pe hna lo an tuah ṭuannak ah nang nih thluachuah zai hi nang nih hrawmh hna in zaangfah ko hna ti an ca thla ka cam ṭhan. Kan Khrihfabu chungah Bawipa pakhat le pakhat dawtnak, Bawipa zawnruahnak, Bawipa hallelujah pakhat le pakhat upat thiamnak, pakhat le pakhat Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian hi bantuk ai daw nangmah min tein ai daw chin lengmang mi na Khrihfabu kan sinak hnga ca zong Bawipa na sin thla ka cam ko. Kan sual kan palhnak rel cawk lo kan ngaithiam. Hi vawlei ah bochan ding dang kan nei lo. Thihnak le tho ṭhanmi Nazareth Jesuh amin lawng bochan na sin ah lunglawm tin thla kan van cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak thawngin kannih zong hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cu luhnak ahcun Bawipa nih lamthar a kan hun piak. Pakhat le pakhat le pakhat i dawt khawhnak i dawt khawhnak hnga le thil ṭha le thil ṭha kan i tuahpiak khawhnak hnga khawhnak hnga kannih cu i bawm thluahmah ko hna usih. Pakhat le pakhat i pum kha ngol hlah usih usih. Pathian dawtnak Pathian dawtnak kha ruat zungzal ruat zungzal usih. Kan caah a nunnak tiang a pek cu kan pek cu kan hngalh cio. Cucaah Pathian cu nei usih. Pathian thawngin a nungmi kan si kha philh hna hlah usih hna hlah usih. thiang bik chung luhnak nawl puanzar cu Bawipa nih kan caah a thleh cang. Cu puanzar cu Bawipa a kum kha a si. Cucaah Pathian kha nei u sih. Pakhat le pakhat le pakhat i dawt khawhnak i dawt khawhnak hnga le thil ṭha le thil ṭha kan i tuahpiak khawhnak hnga khawhnak hnga kannih cu i bawm thluahmah ko hna u sih. Pakhat le pakhat i pum kha ngol hlah u sih, u sih. Pathian dawtnak Pathian dawtnak kha ruah zungzal ruah zungzal u sih. Kan caah a nunnak tiang a pek cu kan cu kan hngalh cio. Cucaah Pathian cu nei u sih, Pathian thawngin a nungmi kan si kha philh hna hlah u sih. Pathian cu zumhawktlak a si caah kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih zungzal u sih. Kan lu a simi kan Bawipa Pathian cu nei u sih. Pakhat le pakhat le pakhat i dawt khawhnak i dawt khawhnak hnga le thil ṭha le thil ṭha kan i tuahpiak khawhnak hnga khawhnak hnga kannih cu i bawm thluahmah ko hna u sih. Pakhat le pakhat i pum kha ngol hlah u sih, u sih. Pathian dawtnak Pathian dawtnak kha ruat zungzal ruat zungzal u sih. Kan caah a nunnak tiang a pek cu kan hngalh cio. Cucaah Pathian cu nei u sih, Pathian thawngin a nungmi kan si kha philh hna hlah u sih, hna hlah u sih. Atu caan cu thawngṭha chimtu kan sawmnak caan si lai i Pathian salpa Reverend Dr. Thiang Nun Piang sawmnak ah kan zapi te zapei beknak sawm hna usih. Emmanuel Chin Baptist Church Ohio nan dam hna maw? Nan dihlak hika hmun in Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Nihin Palm Sunday ah nan sinah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah lunglawmnak tampi ka ngei. Caan ṭha ka petu Pathian le nan Khrihfabu nan dihlak cungah kai lung ai lawm ti kha hmasa in chim ka duh. Nihin Palm Sunday ni ah Bawi Jesuh nih a citmi lakfate kha a nu he ummi a si. A nu pawng i ummi an lakmi si i asinain an Bawi Jesuh nih khan a nu tu kha cit loin a fate kha a rak cit. Khatlei ah cun mah lak fate hi a nu he pehtlaihnak ṭha te a ngeimi a si ti kha a fiang. Nihin fale hna mino le hna Bawipa nih nan thiamnak a hman khawhnak ding caah kan nu le kan pa he pehtlaihnak ṭha kan ngeih ding kha a biapi ngaingai. Nan talents, nan thiamnak Bawipa nih a hman khawhnak ding caah le Bawipa nih an cit khawhnak ding caah parent child relationship nu le pa le fa le pehtlaihnak hi zeitluk in dah a biapi. Cu lawng si loin Jesuh Jerusalem a luh tikah khan Jesuh a dontu hna kha ngakchia lawng an si lo nu le pa zong an um. Ngakchia tete zong a um caah mah ngakchia hna kha an nu le pa he an ra ṭi hrimhrim lai. Chim duhmi cu nufa pafa hmunkhat te ah Jesuh an don, Jesuh an thangṭhat tinak si cu. Ni nih nu le pa hna, nan Khrihfabu ah ni nah Jesuh rak ra ve hna seh law nan nufa, nan pafa biatak tein Jesuh nan dan kho ve hnga ma? Nan nufa nan pafa biatak tein Hosanna Hosanna tiin nan au kho ve hnga maw? Jesuh biatak tein kan thangṭhat khawhnak ding caah hin innchungkhar ah nu le pa le fate pehtlaihnak a ṭhat ding hi a biapi ngaingai. Nu le pa le fa le hmunkhat ah biatak te i Pathian innchungkhar ah kan thangṭhat khawh hmasa ding a biapi ngaingai mi a si. Zeitluk in dah nu le pa le fale pehtlaihnak hi a biapi. Nizan ah ruah lo piah ka phone hi a tla i a kuai. Screen hi a kuai. Thaizing ah ka rep a hau. A kuai cang. Nang tah na phone a kuai bal ma? Na inn ah na bel, na theng a kuai bal ma? Na motor thlalang a kuai bal ma? A kuai tikah zeitindah kan tuah? Kan rem ṭhan si ko lo mai. Ni na chim ka duhmi cu thilri kuaimi hnakin a biapi deuhmi nufa pafa karlak i pehtlaihnak a kuaimi pehtlaihnak the broken relationship kha chim ka duhmi cu a si. Kan motor thilri a kuai tikah, kan phone a kuai tikah, kan rep ṭhan a si ahcun mah hnak i a biapi deuhmi nufa pafa karlak i pehtlaihnak nuva karlak i pehtlaihnak a ṭhat lo caan ah a kuai caan ah kan rep ṭhat ding kha zeitluk in dah a biapi. Nuva kan i neih ka te a dawt lo hohmanh kan um lo. Asinain i theihthiam lonak ruangah le communication pehtlaihnak ṭhat lonak ruangah pehtlaihnak a ṭha lomi tampi kan um e. Nufa lawng cu ti ṭhiamṭhiam. Fale kan ngeih ta te nu le pa le fale kan i pehtlaihnak zeitluk in dah a ṭhat ngakchiat lio ah zeitluk in dah kan i dawt. Asinain an hung upa i kum 33, 14, 15 an tling cun mah pehtlaihnak kha a ṭha ning tuk ning a ṭha ti lomi pehtlaihnak tampi a um. Pehtlaihnak kan timi hi a ṭha khawhnak ding caah hin rawl pe a haumi a si. Nihin ah Bible chungah kan zoh tikah nufa pafa karlak i pehtlaihnak a rawkmi David le Absalom i kong hi chim ka duh. Samuel dal hnihnak, uk hnihnak, a ngan 14, a hme 21 in 24. Cun siangpahrang nih khan Jacob cu ai thawh i, zohhmanh, mah hi cu kan pek, va kal law tlangval Absalom kha va la ṭhan cang, tiah a ti. Cun Jacob cu vawlei ah a bawk i upatnak kha a tuah i siangpahrang kha thluachuahnak a pe. Cun Jacob nih a thawh i, Siangpahrang ka bawipa, siangpahrang nih a sal nih a halmi a ka pek caah hin na sal nih na hmaiah mithmai ṭha ka hmu ni ah hin ka hngalh, tiah a ti. Cucaah cun Job cu a tho i Gahar ah khan va kal i Absalom cu Jerusalem ah a ratpi. Cun siangpahrang nih amah dang tein amah inn ah khan um seh, ka hmui cu ka hmu hlah seh, tiah a ti. Cucaah Absalom cu a dang tein amah inn ah khan a um i siangpahrang hmui cu a pa hmui cu a hmu lo. Absalom le a pa David karlak i pehtlaihnak hrawk hramthawknak hi Absalom le a upa Amnon an pahnih karlak i buainak ruangah hin a si. Amnon timi pa nih a upa nih Absalom i farnu a zawmtaih hna. Mah buainak ruangah a ṭapa Absalom le Amnon cu an i huat. Absalom cu a thinhung ngaingai. Absalom cu Amnon cungah a lung a fak, a thin a hung. A lung a fak tuk i asinain mah a lungfaknak vialte kha chimnak ding mun a ngei lo. Chim a duh tuk. A hlei khun he a pa sinah chim a duh tuk. Ka pa mah tin ta kaw ka lung a fak. Ka lungre a thei tiin chim a duh tuk asinain chimnak caan a ngei lo. Nina kan fale tampi interview biahalnak ka tuah tikah ka hmuhmi pakhat cu Absalom bantuk i lungfaknak a ngeimi kan fale tampi an um. Lungthin zawtnak a ngeimi, emotionally wounded, lungthin lei a dam lomi tampi an um. Mah ngakchia Absalom zong hi khat lei chim ahcun counseling a herhmi a si. Asinain counseling tuahnak caan a ngei lo. Kan fale tampi hi sianginn ah an hawile nih zomhtaihnak, nekneihnak, bully ruangah lungfaknak a ngeimi tampi an um. Social media bullying nak ruangah stress, lungthin zawtnak, depression a ngeimi zong an um. Kan fale cheukhat cu bilingual an si i nunphung pahnih karlak i thang awk bantuk i a awkmi tampi an um i mah cu rice culture le bakker culture karlak i a tangmi tampi an um. Mah bantuk ruangah khan an lungthin sung intuarnak phurhchuak express tuah a hermi tampi an um. Absalom zong cu kum nih chung a ingtuar. Kum nih chung ahohmanh sinah a chim lo. Cu tikah khan dal hlei thumnak caang kulon thumnak kan zoh tikah kum nih kheng hnu ah ti kum nih chung vialte a lungthin chung i ingtuarnak vialte a chungah a chiah. Kum hnih a tling hnu ah khan okay mah ka lungthin chung i ka intuarnak vialte hi ka pa sinah ka chim dih lai. Cucaah puai ka tuah lai i ka pa ka sawm ve lai. Cu tikah a pa cu a rak sawm i puai tuah dingah khan tu tu hmul metnak puai a tuah i a pa kha ka pa zaangfah te nak ra ve. Puai ka tuah men ka pa rak ra ve tiah a pa cu zaangfah a nawl len. Asinain a pa nih ka fa ka ra kho lai lo, caan kan pe kho lai lo, asinain thla tu kan campiak lai maw a ti. A pa nih kha thluachuat thla cu a campiak i a fapa caah khan caan a pe kho lo. Absalom nih cun a lungthin sung a faknak vialte kha a pa sin a chim dih a duh. Ka pa ka lungfak tuk ko. Ka pa stress ka nei tuk ko. Depression ka ngei tuk ko ti chim a duh nain a pa nih a busy tuk ca caan a pe kho lo. Ka fa ka kal kho lai lo. Ka kal ka kal kho lai lo ti. Cu tikah khan Absalom nih a si lo ka pa rak ra ko tiah zaangfah a nawl len a hme kulhuan nga nak ah kan fale nih hin lungthin retheinak stress mah bantuk an ngeih tikah chimnak ding hmun ṭha cem cu nu le pa sinak in a si. Sianginn ah an lunglawmhnak zong siseh, an lungfaknak zong siseh, mah vialte chimnak ding hmun ṭha cem cu nu le pa a si. Mah lungthin cung i intuarnak Mirang holh cun feeling kan ti. Kawl holh cun khansa chet vialte hi i chimnak hmun ah pehtlaihnak kha a ṭhawngter i mah bantuk i chimnak um lonak hmun ah khan pehtlaihnak kha a zorter, a tha a zorter. Cucaah kan fale sianginn in an hlawi tikah nu le pa nih kan hal peng dingmi cu nute pate nihin ah sianginn ah nai nuam cemmi pakhat te zaangfah te na ka chimh. Na tuah na duh na tuah khawh lomi pakhat te rak ka chim. Nuam na ti lomi pakhat te rak ka chim tiin an chunglei i an feeling an intuarnak kha kanmah nu le pa sinah an chim khawhnak ding caah an lungthin damnak ding kan hal ding kha a biapi ngai. Asinain hika cu Absalom a pa David nih cun a fapa caan a pek kho lo tikah a phi a chuakmi cu zeidah a si tiah cun a caang 26 nak ah khi tikah Absalom nih a thawh. Absalom nih a thawh, okay, ka pa nih caan a ka pe kho lo, mah puai ah hin ka pa a ra huam ti lo hi, a poi lo, a si ahcun ka nau Amon kha rak ra seh, a rak ra lai i ka thah lai ti lungthin kha a ngei. A fak chinchin lengmang cang. Cu tikah zeidah a chuahpi? Lungfaknak chim lonak nih khan a hei chuahtermi cu a nau Amnon thah duhnak kha a chuahter. Phulamnak thinlung a ngei. A lungthin chung i zawtnak a zual chin lengmang. A donghnak cu revenge, phulam duhnak kha a chuak. Cheukhat cu mah bantuk kan fale nulepa nih a lungfak ti kan theih. Cu tikah a dam te ko lai, a ṭha te ko lai kan ti. Time doesn't heal. Caan a sau ruangah lungfaknak kan timi hi a dam kho lo. Caan a sau ruangah philh khawh a si lo i lungfaknak kan timi chunglei i damlonak kan timi cu caan a hung sau deuhdeuh i a zual deuhdeuh lai i a donghnak ah cun a thu lai. Mah a thu kha a ṭihnung ngaingai mi a si. Absalom i lungthin chung i intuarnak vialte cu kum hnih chungah ahohmanh sinah chimnak nawl a ngei lo. A hleikhun i a pa a bochan tukmi, a tlaihchan tukmi a pa sinah a chimnak caan a ngeih lo tikah a thu cang. Revenge, phulam duhnak kha a ngei. A dam lomi lungthin a caan a rau tikah chunglei rimthutnak a chuak. Mah kha ṭih. Cu tikah Absalom le a u naupa karlak i buainak kha a hung karh chin lengmang i a donghnak ah cun mah buainak kha pa fa karlak buainak ah a cang. Absalom le a pa karlak buainak ah hin a hung cang. Ni ni ah kan mino tampi kan fale nu le nufa karlak pehtlaihnak nakin pa fa karlak pehtlaihnak a ṭha lomi tampi an um. A ruang cu nu kan timi cu fa thakua thariat chung an paw chungah a um. A fa an pawi. A chuak tikah i tonnak a um ri an cawi an hnuk an pe an pawk an cawi tikah khan nu le he cu pehtlaihnak kha a ṭha deuh hrimhrim a ruang cu pehtlaihnak i rawl cu taksa i tonnak touching communication mah bantuk kha a si caah nu le nih hin annih fale he pehtlaihnak ṭha deuh an ngei. Pa le cu ci a ngeitu lawng kan si i mah ci thisen ah khan pehtlaihnak thisen ah khan mah bantuk relationship kan timi cu ci ah hin a um lo. Communication ah pe a um cu. Cucaah pa le cheukhat nih cun nu kan nu le nakin tam deuh in kan fale caah caan kan pek an hau i pehtlaihnak ṭha deuh kan tuah a hau i communication tam chinchin kan neih a hau. Cucaah pei nufa karlak buainak nakin pafa karlak buainak hi a tam deuh tawnnak kha a si. Cucaah pale hna kan dihlak kan fale caah tam deuh in caan kan pe ding hi a biapi ngai. Voikhat ah pakhat bia ka hal i pakhat pa te nih a chimmi cu na pa le nan peh te na zeidah nan law pa te ka ti kum 14 pa te si. Siapa unau pathum kan pali kan um, nu pathum kan um, pa pakhat kan um. Oh, sia cun kawl lo cun ta u di do ta. fapa pakhat nei mi lawng na si i na pa nih an dawt bak ko lai hi, na pa he pehtlaih dah ṭha bak ko lai. On the scale of 1 to 10, zeizat dah na pe? Two. What? Two? Pahnih lawng maw tiah ka ka pa hi ka hua tuk a ti. Kan innchungkhar ka pa hi ka hua cemi ka pa nih angki a thar a ka cawk piakmi zong pakhat man ka hruk duh lo. Pakhat bia ka hal ṭhan i pate nang ta na pa le na pehtlaihnak zeidah a law? Siapa ka pa le kan pehtlaihnak cu kan inn hi ṭhat hnih si te. Ṭhat hnih si ka pa zong hi bawhlung puai bawhlung chuih zoh a huam ngai, kei zong ka huam ngai. Asinain ka pa zoh ah zong ka zoh duh lo ti. Zan 12 ah khan bawhlung puai a ra i ka pa cu inn cungah it, kei cu inn tangah ke te. Cun ka pa a zoh ahcun ka zoh lai lo ka ti. Cucaah ka pa bawhlung puai kha 11 le cheu hrawngah rak ra ding si, 11 le cheu kha ka pa an hngilh cang hnga maw ti inn cungah ka kai ti. A pa zong nih kha ka fapa he cu zoh ka duh lo, ka fapa i cang hna maw ti thli te inn tang inn cung he inn tangah ṭum ve i khi lam ah kan in tong ti si. Pehtlaihnak a ṭha bak lai. Pakhat mino pa mino nu te bia ka hal i nute na pa he pehtlaihnak zeidah nan law? Siapa ka pa ka huat ning cu chim hlah. Ka pa i a citmi motor a rang si cu esa motor rang vialte ka hua dih ti si. Ahodah a palh deuh ti cu ka thei ve lo. Asinain something wrong. Something wrong. Mah bantuk kan nu le pa le fa le karlak pehtlaihnak a si awk a si lo. Innchungkhar ah nu le pa fale pehtlaihnak a ṭha lo a si ahcun zeitindah hma biakinn ah Pathian cu biatak te he kan thangṭhat kho hnga? Zeitindah innchungkhar ah nu fa pa fa biatak tein thla kan cam kho lo? Pathian kan thangṭhat kho lo a si ahcun biakinn pakhat chungah zeitindah hmunkhat te kan pum i Pathian cu biatak te kan thangṭhat kho hnga? Pehtlaihnak ser ṭhan a hau. Cu tikah Absalom nih a pa he pehtlaihnak ser ṭhan cu a duh ko. David zong nih pehtlaihnak cu a ṭha lo nain thisen a si, a fapa a si caah i kaltak awk ngai a ṭha lo, a donghnak a ngai chaan a fapa kha. Dal 13 caang a hme 39 nak ah cun David siangpahrang cu Absalom kha a ngai hringhran. Ngai awk lo a theih lo. Nufa pa fa kan si, thisen he pehtlaihnak a si caah khan i ṭhen awk ngai ngai theih lo. Kan thinhung caan ahcun kal kan va ti ko nain maw a donghnak ah hin kan ngai ṭhan thiamthiam. A ruang cu kan fa pe a si caw. Kan fa cu kan nu le kan pa pe a si caw. I ṭhen khawh taktak a si lo. Inn in zamtak kan duh ko asinain sau a khan lo. Kan i ngai ṭhan. A ruang cu thisen he pehtlaihnak a si. Cu tikah a pa zong nih a ngai tuk. Cu tikah a salpa sinah mah tin ti cun siangpahrang nih khan Job kha a thawh i Job a ralbawipa kha zohhmanh, mah hi cu kan pek va kal law tlangval Absalom kha va la ṭhan cang, ka ngai tuk ee, ka ngai tuk tu cu ka va kal a zamnak ram ah khan va la ṭhan, ka ngai tuk ee. Cu tikah a hme 23nak le 24nak ah cu tikah Job cu a thawh i Geshur Absalom zamnak ram ah cun a va kal i Absalom cu Jerusalem ah a kirpi ṭhan, a ratpi ṭhan. Cun siangpahrang nih amah dang tein amah inn ah khan um seh, ka hmui cu hmu hlah seh. A kirpi ṭhan ah a pa nih a cohlang kho rih lo. Jerusalem ah um ko seh, keimah i kumphang chungah um ko seh, asinain ka hmai ah dir hlah seh, a hmel hmuh ka duh lo, a hmui hmuh ka duh lo, amah tein um seh. Inn khat ah cun an um ko, an i hmu lo. Absalom le David cu compound pakhat ah an um ko nain an lungthin an in tong lo. An taksa cu an i naih te ko nain an lungthin an i hlat ngaingai. Physical distance cu in compound pakhat chungah an um nain emotional distance cu a hlat ngaingai. Tlang tampi a um. Ninia nu le pa kan fale cheukhat kan i pehtlaihnak cu chungkhar pakhat ah kan um. Coka pakhat ah rawl kan ei ṭi ko, inn pakhat ah kan um ṭi ko, kan physical distance, kan taksa kan i hlatnak cu let ah piruk 6 feet distance a si ko nain nu le pa cheukhat kan fale kan pehtlaihnak kan lungthin cu kan i hlat ngai ngai si ko lo maw? Kan lungthin kan i tong kho ti lo, kan i tlai kho ti lo. Coka le i i i khan cu piruk hlawng hlawng a hlatmi a si. Pate, rawl ei za cang rak ra tiin chim khawhmi a si ko nain mah te ngah ti lo. Pate ra sok ti au hau cang mah ti zong an thei rih ti peng rih. Ra cang! Laitlang lei i phone i chon ni wifi a ṭha lo he ai lo. Wifi a ṭha lo jadi ka ti he ka on a thei ma. Wifi a ṭha lo. Tuni ah Khrihfa tam chungkhar tampi cu mah internet wifi a ṭha tuk caah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak communication wifi kha a rawk dih. Aw thang ta. Pakhat le bang cu unau innchungkhar pali an um. Fanu pakhat le fapa pakhat an ngei. A pa zong a khaan chungah phone a tuai. A nu kha rawl a chum. A fapa a khaan chungah game, a game a celh. A fanu kha khaan chungah TikTok a zoh ve. Rawl a chuang a nu nih rawl a hmin cang ti. A nu zong cu a pa khi a khaan chung i fawi a khaan chung i a naih te cu rawl a hmin cang ti lo in kha text message a kuat. Kha ting rawl a hmin cang. A pa nih zo o sireng rawl a hmin cang coka va coka phan a nu nih kha nute kha va a pa zong au lo khai message kuat ko lai ting message kuat than a fanu kha rak ra koi na u ta ti a khan chungah um ko ti va au hau lo ting message kuat than i chonnak pakhat man um ti lo. Lack of communication pehtlaihnak pakhat le pakhat i chawnhnak i biaknak a um ti lo tikah pehtlaihnak a rawk. Pehtlaihnak a ṭha khawhnak ding caah hin communication pakhat le pakhat i biakchatnak hi a biapi ngai. Absalom le David cu an lungthin cu ai hlat ngai ngai. An i tong lo, an i hmu lo, mah ti bakin kha kum zeizat dah an um Jerusalem ah kum hnih chung an um ti. An um ti i a pa nih ka tong hlah seh ti. Pehtlaihnak a rawknak hi i dawt lo ruangah a si lo. Communication kan chambau ruangah an si. Nuva zong kan peh kan i dawt tuk ko nain zei ruangah dah hme kan lungthin kan i dong lo pehtlaihnak a tlawm ruangah a si cu. Dawt lo ruangah si lo i biakchonnak bia i ruahnak pakhat le pakhat bia in i hngalhnak a tlawm ruangah pehtlaihnak a rawk. USA busy ram ah kan um i nu le pa nu le pa cheukhat cu nikhat ah veikhat ai chon man lo tampi kan um ai chon lo zong te kan um cheukhat cu thinhunnak ruangah maw lungthin i tondonnak ruangah maw nikhat ah veikhat ai chon lomi tampi kan um nini ai chon lomi kan um nina nan duva nan i chon lonak 24 hour tling cang sia mah pehtlaihnak kha a healthy ti lo a ke a ṭhawng ti lo nan i chan lonak biatak te bia nan i ruah lonak kha i chan kan ti tiah kha kal cang usih ti sawhsawh ka chim duhnak si lo kha rawl a min cang maw rawl ei cang usih ti sawhsawh ka chim duhnak cu biakchonhnak communication kan timi cu amah zong nih a feeling a chim ve lai keimah zong nih ka feeling ka chim ve lai lungthin heart to heart communication mah bantuk ka chim duhnak a si. Mah bantuk in nuva nan mah zong bia i ruahṭinak nan ngei khawh lonak nithum a phan cang si ahcun nan pehtlaihnak kha a ṭha tuk ti lo. A kuai dengmang cang. Nan i chawnh khawh lonak zarhkhat a tling cang si ahcun emergency nan kal a hau cang. A kuai cang. Mah ṭhiamṭhiam nan fale zong kan fale kan pehtlaih hna. Cu tikah Absalom nih cun a pa kha hmuh a duh. A pa hmuh duh i kum hnih chung a pa he an i tong kho lo. Caang 28 in caang 29nak ah cu ti cu Absalom cu siangpahrang hmuihmuh loin kum hnih kheng a um. Wow! Kum hnih chung bak a pa he um ṭi ko na ei chon bak lo hi. An chon bak lo. Cu tikah zeidah a chuahpi? Absalom nih um seh, ka pa i attention la ka duh. Ka pa nih kum nih chung a ka chon lo. A hmel ka hmu kho ti lo, a hmui ka hmu kho ti lo. Ka pa mel hmu ka duh. Ka pa i attention lungthin ka duh te. Zeidah a tuah ti ahcun Job sinah khan zaangfah tein ka pa he chon ka duh. Ka pa he i chon i biak ka duh. A pa nih no caan ka pe kho lo. Cang kulun kuanak ah Job cu a cu tikah a ra duh lo. Cu tikah a voi hnihnak a hal ṭhan a voi hnihnak kha a voi hnihnak a hal ṭhan i sihmanhsehlaw a ra duh hrim hrim lo. Job rak kal ka pa he pehtlaihnak tuah ka duh rak ra. A ra duh lo. Cu tikah khan zeidah a cang? Behavior problem kan timi kha a cang i okay. Job i facang lo vialte kha Absalom nih vo rih hna u mei va kang dih hna u ti facang lo vialte kha a kang dih. Zei ruang ah dah facang lo a kangh? A suaksuak ruangah a si lo. Biachim a ngaih lo ruangah zong a si lo. Zei ruangah dah tiah cun a pa i attention kha ngah a duh ruangah a si. Behavior problem. Kan fale hna nih kan lung an lungthin chung ummi kan sinah a chim kho ti lo. Attention a kan duh caan ah an pek kan pe kho lo tikah a chuahpimi cu nu le pa do duhnak lungthin ziaza chia a chuahpi. Lo cu me in a kang. Voikhat ah kanmah Laimi innchungkhar USA an phanh ka te ah a fapa nih an umnak ah Laimi an um lo cucaah a fapa cu um har tuk. Ka pa phaka kal u se phaka rak ka kalpi ti. A pa cu online business a tuah caah kha caan a ngei lo computer ma a ṭhu no pa te ka man lo ka man lo ka man lo ti. A thaizing ah papa phaka a kalpi. A fapa nih khan holh a thiam hrih lo a phanh kan te si. Hawikom a ngei lo. Laimi um lo nak hmun ah a um ca hawikom a ngei lo. A pa kha a tlaihchan tuk. Papa phaka kal u si phaka kal u si a pa nih caan a pe kho lo. A hal peng a pe kho lo. A donghnak ah cun a fapa nih kha kum khat an hong um cang. Hawikom a ngei cang. Mirang holh a thiam cang kum khat cun mah ti khan cun phaka a va kal i hawikom ṭhalo he an i tong. Drug a hmangmi he an i tong. A pa a hau ti lo. Papa phaka rak kalpi a ti ti lo amah amah te inn leng ah a chuak. A donghnak ah cun an innchungkhar ah kum khat Columbia lunglap thlacamnak an tuah i cu ah pastor le Khrihfa upa hna inn ah an sawm i a fapa um lo. A nu sinah khoika dah kan fapa cu a kal? Ka thei lo ee. Phaka um lai. Pup cu an dih. Pup dih ahcun a fapa cu a va kawl i phak ahcun hawikom ṭhalo he drug tong in siri in a um. A pa a lungfak, a lungfak tuk. Pate, lente rak ka celhpi, phaka rak kal kal rak ka kalpi ti na ti lio ah kan kalpi lo, sorry. A fapa nih papa, I don't need you anymore. Hawikom ka ngei ve cang. Zeitluk in dah caan a biapi. Voikhat cu ka fapa pakhat ka fapa hniang pa te nih ka busy lio pakah ca ka ṭial lio computer hmai ah puk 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 cu ti ta ka ṭial lio ah khan kan hnu lei in kha cabuai cung in kha papa rak zoh ka hlawk lai ka pet lai rak ka zoh ati cabuai mah can pi nih i a sannak a si i hlawk kho cu keimah caah khan a sullam um lo a mak lo tuk cucaah kha okay okay go ahead go ahead jump it go ahead ka ti. Ka fapa no papa look at me rak ka zoh ka zuang lai ka thawk lai ti rak thawk ko papa rak thawk ko ka zoh hlei lo attention ka pe lo Ka fapa nih a ka duhmi cu attention kha a duh. Vei thumnak ka zoh hlei lo. A thin hung cang dai te um cang. A um e ka cabuai pawngah cu a va kal i cabuai cung i cabu ka chiahmi via pakhat hnu pakhat phung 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 a hlon dih. Mah pakhat huai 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 pa te zina what happened here? Ati ka cabu na hlon. Ka cabu a hlonmi kha behavior problem a si. Zeiruangah mah behavior problem chuak? Attention ka pa nih attention rak ka pe seh ti a duh ruangah si cu. Attention ka pe kho lo tikah behavior problem a chuakmi si cu. Cucaah ka fapa ka chimnak dingah cabu a hlonmi kha ka sik kho hrimhrim lo. Zeiruangah dah mah solution a um lo? Solution cu a duhmi cu zeidah a si? A pa keimah i attention lungthin peknak kha a duhmi cu a si. Mah bantuk ruangah hin ni ni ah kan fale hi ADHD kan timi cawlcang tuknak, i tuai tuknak, mah bantuk zawtnak hi phun thum in a um i phun khat cu zei bantuk dah a si tiah cun inattentive type mah bantuk cu genetic zong a si kho. Chim khawh a si lo. Khi attention an pe kho ti lo. An cawlcang peng. A pahnihnak cu impulsive type ADHD kan tim zei bantuk dah a si tiah cun mi holh lai kha interrupting an tuah peng an hnanoknak an pe peng. Cun risk taking risk an ti anmah takpum hrawhnak ding ca faknak ding caah khan zeihmanh ruah ti loin kha thil tuah an hmang. Tahchunhnak ah an lu bak kha mah bantuk phung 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 an taksa kha fak hna seh mah bantuk ti zong kha ngakchia mah bantuk a hmangmi ngakchia zong kha an um mah ADHD phun thum chung ihsin phun khat cu zeidah a si tiah cun nu le pa chimhrimnak nu le pa na donghnak pe peng seh mah bantuk kha a ruang cu Chim a har ngai. Zei ruang ah dah? Oh, mah bantuk ngakchia hi genetic ruangah zong si kho, thisen ruangah zong si kho, TV tam tuk an zoh ruangah zong si kho, khi environment pawngkam ruangah zong a si kho. Cun a phunphun drug khaini sada pawi le hmuahmi ruangah zong a si kho. Asinain a si lai ti cu ahohmanh nih kan chim kho lo. A si khawhmi an chimmi lawng. Mah kha cu a ruang si. Asinain ni na chim ka duhmi cu treatment Mah bantuk kha treatment nak a ṭha cem cu zeidah a si ti express feeling anmah an chunglei an duhmi kha chimternak kha a ṭha cem ti a si. An chunglei an intuarnak chimternak. Absalom hi ADHD zawtnak phun thum chungah hin a phun hnihnak kha a ngah ve si hnga maw aw te ka rak ruat. Attention, attention deficit attention kha a ngah ti lo. Cu tikah kha attention kha deficit co ding tluk i an co lo te hi dah a chuahpimi cu hyper activities hyper activities kan timi cawlcang tuk kha a si cang. Zei va si zongah chim ka duhmi cu a si tiah cun mah bantuk ngakchia Absalom bantuk behavior problem a ngeimi mah bantuk kan fale ca a ṭha cem cu an chunglei an intuarnak vialte kha chimi ngaihpiaknak kha damnak ṭha cem cu a si. Cu tikah behavior problem cu ho sinah Absalom sinah um cang. Cu tikah Absalom kha Job a ra. Job nih zei ruangah dah hme ka lo cu mei na kang dih. Hei ka kang dih na ruang cu nangmah kha ka inn ah ra seh ti ka duh caah a si. Ka pa kha message chim duhmi ka ngei. Nangmah attention ka laknak a si. Oh, si reng a ti. Zeidah kan chimpiak na na pa cu okay ka pa he i ton cu ka duh ko. Ka pa hmai bak a kal ka duh ko. Te. Cu tikah dal 14 cang 33 nak ah Jacob cu siangpahrang sinak khan a va kal i a va chim. Cun Absalom Absalom kha a auh. Cucaah siangpahrang sinah khan a ra i siangpahrang hmaiah cun vawlei lei hoih in a kun i siangpahrang nih Absalom kha an hnam. A chon lo, an i biak lo, just one kiss. An i chon lo. Absalom nih cun ka pa he kan i ton cang lai ti ruahchannak nganpi he a kal. Asinain ai an a pa he lungthin chung ummi vialte kha express chimnak caan a ngei hlei lo. Voikhat te kiss lawng kha a hmu. Mah dia dal hlei nga nak kan zoh tikah a pa le an i tong ka bak hopi a pa bak a pa he bak an i tong ko na ai chon bak lo cu tik bak ah siangpahrang in a chuak thinhung pun a chuak i dal hlei nga nak bak ah cun okay ka pa ka do cang lai ka do a thinhung nak kha a zual chin chin a chunglei zawtnak kha a zual chin lemang tu cu a pa do duhnak lungthin bak kha a chuak cang i okay zeidah a tuah Jerusalem ke ah a ṭhu cang. A ṭhu i ke a chaklei in Jerusalem ah biaceih ding a rami vialte Jerusalem ah pup ding a rami vialte kha Absalom nih cun hai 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 khoika dah nan kal lai khoika dah nan kal lai tiah a hal dih hna. Oh Jerusalem ah na pa sinah kan kal lai na pa sinah kan kal lai Jerusalem ah biaceih ding kan ngei tiin an chim. Cu tikah Absalom nih kha zeidah a ti? Aho nih annih cu an zohhmanh na bia cu a ṭha in a dik ko ti. Ka pa sinah kan kal lai, na pa sinah kan kal lai, Jerusalem kan kal lai an ti tikah Absalom, oh yeah, good. A ṭhami na bia cu a ṭhami a si ti. Sihmanhsehlaw nan nanmah bia ngaihpiak awkah siangpahrang nih a khiahmi ahohmanh an um lo tiah a ti. Dal hlei thum cang thumnak kal duh hlah u. Jerusalem nan kal zongah ka pa nih nan biachim ngaihnak ding caan an pe kho hna lai lo. Va kir ko u, keimah sin ra ko u, keimah sin rak cin phunh ko u, keimah nih kan ngaihpiak dih hna lai a ti i a ti lengmang tikah Israel mipi vialte an lungthin kha a firpiak dih. Absalom nih a firpiak dih. A donghnak ah khan a pa ralkap Absalom ralkap pahnih bak ai ṭhen cang. An i ṭhen. Cu tikah khan a pa i chambaunak vialte kha Israel mipi hna sinah a chim dih. A ṭihnung taktakmi cu innchungkhar i ralsunnak kha a ṭihnung taktakmi a si. A pa sinah cun a holh duh lo, asinain Israel mipi sinah cun holh tam ngaingai. Innchungkhar ah nu le pa sinah holh duh bak lo, asinain sianginn ah hawi le kom sinah a holh duh ngaingai ngakchia mah bantuk kha a si. Sianginn ah holh tam ngai nain inn ah holh duh bak lo. Absalom le a pa karlak ah pehtlaihnak ṭhatlonak ruangah a donghnak ral ai tuk i David nih a tei, a pa nih a tei, Absalom cu a thi a sung. Khatlei ah cun a pa nih ṭhawnnak meithal thazaang he a fapa cu a tei ko nain a fapa nih lungthin thazaang in a pa a tei. A pa nih fungtuknak le thazaang ṭhawnnak a tei ko nain a fapa nih Israel mipi lungthin vialte kha a firpiak. Ninia kan fale zoh hmanh an lungthin vialte ho nih kan kan firpiak nih sianginn i an siasa hmanh ah kan firpiak. Sianginn i nikhat nai pret chung um khi an boring lo, asinain inn ah nai phat um zong khi an boring. A ruang cu sianginn ah cun siasama rawl phun nih a kan pek piak, taksa rawl a kan pek piak, lungthin rawl a kan pek piak. Lungthin rawl kan timi cu aya pa te na thiam tuk, aya pa te nai dawh tuk, good job pa te, thank you. Inn ah taksa rawl lawng an ei. Cheukhat cu taksa rawl zong kan pe hrih lo. Sianginn ah ei te ko, McDonald cawk te ko. Rawl phun khat lawng kan pe. Cucaah kan fale lungthin hi secular kan timi vawlei siang siasia mah na nih a kan firpiak dih i mah vialte an lungthin kan tei ṭhan kan lak ṭhan khawhnak ding caah nu le pa Khrihfabu kan fale hi rawl phunthum kan pe a hau. Mah pathum kan pe khawh tik lawnglawng ah kan tei lai. Pakhatnak taksa rawl, pahnihnak lungthin rawl, pathumnak thlarau rawl. Mah thlarau rawl kha sianginn nih an pe khawh lomi a si. Mah pathum peknak lawnglawng in kan fale hi kan tei kho lai. Innchungkhar ah buainak nih hin Khrihfa chungah buainak a chuahter tawn i innchungkhar buainak nih hin khuatlang ah buainak a chuakter tawn. Cucaah innchungkhar ah biatak te pakhat le pakhat pehtlaihnak ṭha kan ngeih ding zeitluk in dah a biapi. Cucaah Biakam Hlun ah Pathian nih a donghnak ah Biakam Hlun Malaki dal li cang hi a donghnak si cu a donghnak ah Pathian nih zeitindah bia a kan cah tiah cun ram cu ka siatserh awkah ka rat sual hnga lo ka rat sual nak hnga lo annih cu pale hna cu an fale hna he an remhter hna lai i an fale hna cu an pale hna he reconciliation remhṭhatnak an tuah lai. Mah kha Biakam Hlun i a donghnak si. Bawipa nih pa fa nu fa karlak i pehtlaihnak zeitluk in ah biapi ah a chiah. Ni ah nu le pa kan dihlak i a kuai cangmi pehtlaihnak cu Pathian nih a kan rempiak kho ṭhan. Kan fale ngakchiat lio i kan i dawt i pehtlaihnak kan ngeih bantuk khan pehtlaihnak ngei dingah Bawipa nih a kan bawmh kho ṭhan. Asinain kan tuah dingmi pakhat cu mah a kuaimi vialte kan nufa pafa karlak i pehtlaihnak a kuaimi vialte Bawipa rak kan rempiak ko rak kan rempiak ko dam kan duh ko ti a kuaimi kha Bawipa kut sungah hlanh ding pe ding kha kan rian a si ve. A ngandammi pehtlaihnak a ṭha ngeimi nuva pa nuva i karah nufa pafa karlak ah good relationship a ngeimi chungkhar nufa pafa Khrihfabu kan si khawhnak ding ca kan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuah kan in pe ko seh. Kai lawm. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tu zingka caan ah kan herh tukmi thawngṭha kan van theih tikah kan i lawm tuk. Chungur khar pumpak pakhat cio nih a tak in kan nunpi khawh nakhnga Pathian nih a than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zingka caan ah cunglei in siseh tanglei in siseh caan ah kan hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Online in pumh an rak kan online in a rak pummi le hika hmun ah Pathian thangṭhat ding in a rak pumi nan dihlak Bawipa nih a than thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmaizarh caan zong Pathian nih damnak kan pe seh, kan rianṭuannak kan kawlhawlnak hmun cio ah thlacam cio hna usih. Pathian nih kan umpi selaw hmaizarh caan zong atu bantukin Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai ti kha kan sawm hna. Atu caan cu kan donghnak lei kan phan ko caah kan zapi te kan dir hna lai i 312 dir buin hla kan sa hna lai. Kan donghnak ah Pi Ngun Sui Rem nih thla kan campiak lai. Ka nunnak in sung deuhmi nangmah pawngah um ka duh chin rih. Nangmah kha kan bochan caan a tlau bal lai lo kei. Nifatin ngol loin na ti tiang ka ruahter tuah. Nun thla dawtnak ri thla in keimah kha run ka ṭem ṭawn ko tuah. Hi thlen hmang vulei cungah lungnemnak in va ka kalpi tuah. Nangmah kha kan bochan caan ka pal bal lai lo keimah ram kha. Nifatin ngol loin na ti thiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak ri ṭha in keimah kha run ka ṭem ṭawn ko tuah. Ka thih caan a tlun tiangin nangmah kha dawt chin kan duh Pathian. Vancung khua ka hong tlun tiang na dawtnak he ka ṭhen hlah Pathian. Nifatin ngol loin na ti tiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak ri ṭha in keimah kha run ka ṭem tawn ko tuah. Lianngannak le sunparnak in ka Pa tuzingka nangmah caatnak in thangṭhatnak ah lungdai hnangam tein Ka Pa kan in thangṭhat khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Na min thangṭhat si ko seh. Amen. Na thawngṭha kan ngeihmi le na hlathiang kan ngeihmi pumpak kan cio kan ca cio ah nangmah nih a thar thluachuah kan pek piak ko. Ka biakmi Pathian nung hmaizar na thawh ṭhan in hadam le lawm tein kan phak khawh nak hnga lai. Pumpak kan um kan kalnak cio ah ka Pa nangmah lam kan hruai ko tiin khamtu Bawipa Jesuh Khrih na min lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian.